آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: أفضل الصيام بعد شهر الله رمضان صيام شهر الله المحرم، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala atas segala karunia yang telah dilimpahkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada diri kita. Tak lupa salawat serta salam marilah kita haturkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karena dengan sebab pengorbanan beliau, dengan sebab mujahadah beliau, dengan cucuran keringat beliau, bahkan juga dengan tetesan darah beliau, sehingga agama sampai detik ini telah sampai kepada diri kita. Alhamdulillah ala ni'matil imani wal islam. Kemudian hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, insyaallah pada malam hari ini kita masih melanjutkan sebagaimana pembahasan kita pada malam Kamis yang sebelumnya mengenai 25 nabi dan rasul yang wajib hukumnya untuk kita ketahui. Hanya saja mungkin pada malam hari ini saya akan menambahi mengenai pembahasan mengenai bulan Muharram. Pada 2 pekan yang lalu kita sudah membahas dari Nabi Adam alaihi salam sampai ke Nabi Ayub. Maka kita malam hari ini melanjutkan dari Nabi Syuaib insyaallah sampai baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian nama nabi sekaligus rasul yang wajib diketahui yang nomor 13 adalah Nabi Syuaib alaihi salam. Nabi Syuaib alaihi salam adalah keturunan Nabi Ibrahim dari putra beliau yang bernama Madian. Jadi Madian ini adalah putranya baginda Ibrahim alaihi salam selain dari Hajar dan Sarah. Kalau kita tahunya istrinya bagi Nabi Ibrahim itu Hajar sama Sarah. Tapi setelah keduanya itu meninggal dunia, Nabi Ibrahim beliau menikahlah lagi. Dari pernikahan selanjutnya beliau mempunyai anak yang namanya Madian bin Ibrahim. Dari keturunan Madian inilah Nabi Syuaib alaihi salam, yang mana beliau ini termasuk adalah para nabi dan rasul yang berasal dari bangsa Arab. Nabi dan rasul yang berasal dari bangsa Arab itu enggak banyak, Pak, cuma 4. Yang pertama Nabi Hud, kemudian Nabi Soleh, yang ketiga Nabi Syuaib, yang terakhir baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah Subhanahu wa taala mengutus beliau kepada kaum Madian, suatu kaum yang culas di dalam timbang menimbang. Beli sekilo ditimbang dikasih 9 on. Nah, kalau ada orang-orang zaman sekarang yang culas dalam timbang menimbang itu, Pak, itu sama seperti perbuatannya kaumnya Nabi Syuaib, yaitu kaum Madian. Kemudian Nabi Syuaib berdakwah kepada kaum Madian, tetapi sama mereka tidak diterima. Kemudian Allah Subhanahu wa taala azab kaum Madian. Setelah kaum Madian ini hancur, Allah Subhanahu wa taala utus beliau untuk berdakwah kepada kaum Aikah, yang mana tinggalnya ini dekat dengan kaum Madian. Tetapi Pak, yang namanya hidayah itu mahal. Walaupun kaum Aikah ini tinggalnya dekat dengan orang Madian dan tahu orang Madian ini diazab oleh Allah Subhanahu wa taala, tapi mereka tidak mau ikut Nabi Syuaib. Akhirnya kaum Aikah pun diazab oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini menunjukkan hidayah itu bukan perkara yang murah. Hidayah ini sangat mahal. Walaupun kita mungkin
melihat azabnya Allah di depan mata kita, kalau memang nggak dapat hidayah, walaupun azab di depan mata kita sampai mati pun nggak akan dapat hidayah. Nah, beliau ini nabi yang paling fasih di dalam berpidato. Jadi kalau kita pengen fasih, pengen ahli dalam bayan, pengen ahli ceramah, banyak-banyak tawasul dengan Nabi Syuaib. Beliau kalau berbicara tuh indah bahasanya, fasih. Tapi walaupun beliau fasih, indah bahasanya, tetap umatnya pun hanya banyak yang nggak mau ikut kepada beliau. Beliau juga adalah mertuanya Nabi Musa alaihi salam. Beliau punya putri yang namanya Sofuro, yang kemudian dinikahi oleh Nabi Musa alaihi salam. Kemudian Nabi dan Rasul yang nomor 14 adalah Nabi Harun. Nabi Harun ini adalah saudara tua dari Nabi Musa alaihi salam. Maka para ulama mengatakan di antara saudara yang memberi barokah kepada saudaranya adalah Nabi Musa alaihi salam. Ketika Allah utus beliau, maka beliau meminta kepada Allah Subhanahu wa taala supaya dikuatkan dengan rasul yang lain. Maka Allah Subhanahu wa taala atas rekomendasi Nabi Musa memilih Nabi Harun, abangnya Nabi Musa alaihi salam. Yang ketika itu Nabi Harun ini adalah PNS. Zaman dulu udah ada PNS, Pak, pegawai negeri sipil. Waktu itu Nabi Harun adalah PNS-nya Firaun, pegawainya Firaun. Kemudian Allah utus beliau untuk menamai Nabi Musa. Nabi Harun ini keturunan Bani Israel. Nabi Harun nasabnya Nabi Harun bin Imran bin Qahid bin Lewi bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Nabi Harun alaihi salam. Beliau orangnya kalem, Pak. Orangnya kalem. Berbeda dengan Nabi Musa. Kemudian Nabi dan Rasul yang wajib diketahui adalah Nabi Musa alaihi salam. Kalau ini kita paham semua, Pak, ya. Dalam Al-Quran itu banyak cerita mengenai Nabi Musa alaihi salam. Nabi Musa, beliau adalah adiknya Nabi Harun, menantunya Nabi Syuaib alaihi salam, yang menikahi putranya Nabi Syuaib yang bernama Safuro. Kemudian yang selanjutnya nomor 16 adalah Nabi Al-Yasa. Nabi Al-Yasa. Ini dalam Al-Quran ceritanya sedikit, jadi kita pun nggak begitu banyak referensinya. Kemudian yang selanjutnya nomor 17 adalah Nabi Zulkifli. Nabi Zulkifli. Nabi Zulkifli ini adalah putranya Nabi Ayub alaihi salam. Nama aslinya adalah Bashar. Nama aslinya Bashar. Kemudian mendapatkan gelar Zulkifli karena beliau adalah orang yang sangat sabar. Kemudian Nabi yang nomor 18 adalah Nabi Dawud. Nabi Dawud ini adalah nabi dari kalangan Bani Israel yang kemudian Allah Subhanahu wa taala angkat menjadi raja. Nabi plus menjadi raja. Istri beliau 99. Nabi Daud mempunyai istri 99. Masya Allah. Zaman dulu nih nggak ada batasannya, Pak. Masya Allah. Nabi Daud alaihissalam. Beliau adalah seorang nabi yang mempunyai suara yang sangat merdu. Masya Allah. Kemudian yang selanjutnya nomor 19 adalah Nabi Sulaiman alaihissalam. Nabi Sulaiman adalah putranya Nabi Daud alaihissalam. Beliau lebih hebat lagi daripada ayahnya. Istrinya 600. Kalau ayahnya istrinya 99, kalau Nabi Sulaiman istrinya 600. 300-nya dari kalangan bangsawan, yang 300 dari kalangan budak. Masya Allah. Yang nomor 20 Ilyas, Nabi Ilyas. Masya Allah. Beliau juga termasuk sedikit ceritanya di dalam Al-Quran. Kemudian yang nomor 21 Nabi Yunus bin Matta. Beliau keturunan Bunyamin bin Yakub. Kalau Nabi Daud, Nabi Sulaiman ini keturunan Yahuda bin Yakub. Nah, kalau Nabi Yunus bin Matta ini keturunan Bunyamin bin
Yakub. Saudara-saudaranya Nabi Yusuf alaihissalam. Kemudian yang nomor 22 adalah Nabi Zakaria. Nabi Zakaria ini kisahnya ada di dalam Al-Quran Pak ya, termasuk banyak kisah beliau. Di surat Ali Imran ada, di surat Maryam pun ada. Nabi Zakaria ini keturunan Nabi Sulaiman. Berarti beliau masih anak cucunya Nabi Sulaiman dan Nabi Daud. Beliau meninggal dunianya syahid. Beliau mati syahid, dibunuh oleh kaumnya sendiri. Tubuhnya dibelah jadi dua. Insyaallah. Nabi Zakaria. Nabi Zakaria punya putra namanya Yahya. Nabi Yahya. Dia juga mati syahid. Kepalanya dipotong oleh kaumnya. Insyaallah. Bapak dan anak jadi nabi dan dua-duanya mati syahid oleh umatnya sendiri. Kalau bapaknya tubuhnya dibelah jadi dua, kalau beliau Nabi Yahya kepalanya dipotong, kemudian kepalanya dijadikan emas kawin, masya Allah. Kurang ajar juga ini. Kemudian yang nomor 24 adalah Nabi Isa alaihissalam. Beliau adalah nabi terakhir dari kalangan Bani Israel. Setelah beliau, Allah Subhanahu wa taala tidak ada mengangkat nabi lagi dari kalangan Bani Israel. Allah utus beliau ketika berumur 30 tahun dan beliau ini jadi asbab fitnah bagi manusia. Ada yang menganggap beliau sebagai Tuhan, ada yang menganggap beliau anak Tuhan. Jadi Nabi Isa ini kurang lebih seperti Sayyidina Ali kalau untuk umat Islam. Seperti Sayyidina Ali. Kalau bagi pengikut Sayyidina Ali, ada yang mengatakan Sayyidina Ali itu Tuhan. Orang-orang Syiah itu Pak, orang-orang Syiah itu ada yang mengatakan Sayyidina Ali itu Tuhan. Ada yang mengatakan malaikat Jibril itu salah dulu, seharusnya wahyu itu diturunkan kepada Ali, tapi salah, malah ke baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka ada sabdanya Nabi, nanti di kalangan umatku ini ada seperti yang Nabi Isa, yaitu Sayyidina Ali. Beliau punya pengikut yang sangat fanatik, akhirnya menganggap Sayyidina Ali itu Tuhan. Sebagaimana Syiah dari sekte Nusairiyah, sekte lupa saya, Kisaniyah. Sekte Kisaniyah itu menganggap Sayyidina Ali itu Tuhan. Masya Allah. Kemudian yang terakhir adalah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nabi terakhir yang Allah Subhanahu wa taala utus kepada manusia. Berarti kalau ada nabi lagi, kalau ada orang yang mengaku sebagai nabi setelah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka sudah pasti dia pembohong. Termasuk Ahmad Musadik Bogor itu pembohong. Masya Allah. Kemudian dari 25 nabi dan rasul yang wajib untuk kita ketahui, ada 5 nabi yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala derajat yang sangat tinggi, yang namanya Rasul Ulul Azmi, yang mana jumlahnya ada 5 yang akan saya urutkan sesuai dengan yang paling mulia, kemudian setelahnya. Yang pertama adalah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau Rasul Ulul Azmi yang paling mulia, bahkan beliau adalah makhluknya Allah Subhanahu wa taala yang paling mulia. Kemudian yang nomor 2 Nabi Ibrahim alaihi salam. Yang nomor 3 Nabi Musa alaihi salam. Yang nomor 3 Nabi Isa, dan yang terakhir adalah Nabi Nuh alaihi salam. Insyaallah untuk pembahasan mengenai Rasul yang wajib diketahui sudah selesai. Kita pindah dulu Pak ya, sebentar Pak, untuk malam hari ini kita membahas mengenai keutamaan bulan Muharram. Yang mana bulan Muharram ini termasuk Ashhurul Hurum, yaitu bulan-bulan yang diharamkan untuk mengadakan peperangan. Saya membaca dari kitab
Najarur Rabih fi Thawabil Amali Shalih. Karya Hafidz Ad-Dimyati, orang Mesir. Orang Mesir. Bismillahirrahmanirrahim. Sawabu man shoma sawabu syami sahrillahil muharram. Pahalanya puasa di bulan Muharram. An Abi Hurairah radhiyallahu an qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Diriwayatkan dari Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu an, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau bersabda, afdhalus siyami, paling utamanya berpuasa, ba'da Ramadhana, setelah puasa di bulan Ramadan, Syahrullahil Muharram, adalah puasa pada bulan Muharram. Wa afdhalus salati, sedangkan paling utamanya salat, ba'dal fariidah, setelah salat fardu, salatul lail, adalah salat malam ataupun salat tahajud ataupun qiyamul lail. Rawahu Muslim. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Muslim radhiyallahu anhu. Jadi Pak, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau mencontohkan kepada kita, selain mencontohkan salat fardu, selain mencontohkan puasa fardu, beliau juga mencontohkan kepada kita puasa sunnah. Di antara puasa yang beliau contohkan kepada kita adalah puasa pada bulan Muharram. Bahkan beliau bersabda, puasa yang paling utama setelah puasa pada bulan Ramadan adalah puasa di bulan Muharram. Maka para ulama berpendapat, kalau kita mendengar hadis sahih yang menceritakan fadilahnya beramal suatu perkara, maka kita minimal harus mengamalkan walaupun sekali dalam seumur hidup kita. Insyaallah Pak ya, kita niat selama bulan Muharram ini ada satu hari ataupun beberapa hari yang kita adakan puasa di dalamnya. Kemudian hadis yang selanjutnya, wa an Jundub bin Sufyan radhiyallahu anhu qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul. Diriwayatkan dari Sayyidina Jundub bin Sufyan radhiyallahu anhu, beliau berkata, adalah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau bersabda, inna afdalas shalah ba'dal fariidah, sesungguhnya paling utamanya salat setelah salat fardu, as-salatu fi jawfil lail, adalah salat di tengah malam ataupun salat di sepertiga malam, yaitu salat tahajud. Insyaallah. Jadi salat tahajud ini adalah salat yang sangat diutamakan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tetapi saking sayangnya beliau kepada umatnya, maka dalam sebuah hadis beliau bersabda, seandainya tidak memberatkan umatku, maka aku akan wajibkan kepada mereka sholat di waktu malam hari. Sangat penting Pak sholat tahajud ini. Bahkan ada syair yang mengatakan, man talabal ulya syahira fi layali. Barang siapa yang menghendaki kemuliaan, maka hendaknya dia banyak melek di waktu malam hari. Tapi melek bukan pegang HP Pak ya. Melek bukan pegang HP atau melek ngapain. Meleknya apa? Beribadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Baca Quran, yang mulai dengan sholat ataupun dengan amal ibadah yang lain. Wa afdalas siyami, dan paling utamanya puasa ba'da Ramadan, setelah puasa di bulan Ramadan, Syahrullahil ladzi tad'unahu, adalah bulan yang kalian menamainya
Al-Muharram, bulan Muharram. Rawahun Nasa'i, riwayatnya Imam Nasa'i. Wa kharajat Tabarani bi isnadin la ba'sa bihi an Ibni Abbasin. Imam Tabarani beliau meriwayatkan hadis dengan sanad yang boleh dipakai. Maksudnya la ba'sa bih adalah maksudnya sanadnya bisa dipakai. Dari Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiyallahu taala anhuma qala, beliau berkata qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda, man shoma yauma arafata kana lahu kaffarata sanataini. Barang siapa yang berpuasa pada hari Arafah, maka Allah Subhanahu wa taala akan mengampuni dia selama 2 tahun. Setahun sebelumnya, setahun yang akan datang. Dosanya akan Allah Subhanahu wa taala ampuni dengan sebab puasa hari Arafah. Wa man shoma yauman minal Muharram, dan barang siapa yang berpuasa 1 hari dari bulan Muharram, falahu maka baginya bikulli yaumin 30 yauman. 1 hari dia berpuasa di bulan Muharram, maka pahalanya seperti puasa selama 30 hari. Masya Allah. Kalau untuk puasa sunnah aja pahalanya sangat banyak, apalagi puasa di bulan Ramadan. Maka layaklah baginda Rasulullah SAW beliau bersabda, celakalah orang yang mendapatkan bulan Ramadan tetapi Allah Subhanahu wa taala enggak mengampuni dosanya. Puasa sunnah aja pahalanya banyak, fadilahnya banyak. Maka puasa bulan Ramadan pasti pahalanya lebih banyak. Thawabu man shoma yauma Asyura, pahalanya orang yang berpuasa pada hari Asyura, tanggal 10 bulan Muharram. An Abi Qatadah radhiyallahu an, dari Sayyidina Abu Qatadah radhiyallahu an, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bahwasanya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam suila an siyami yaumi Asyura. Beliau ditanya mengenai puasa hari Asyura, yaitu tanggal 10 bulan Muharram. Faqala, maka Nabi sallallahu alaihi wasallam beliau menjawab, yukaffiru sanatal madiyah, rawahu Muslim. Puasa hari Asyura atau berpuasa pada tanggal 10 bulan Muharram akan menghapuskan dosa setahun yang telah lalu. Masya Allah Pak, pahalanya banyak Pak ya. 1 hari puasa akan mengampuni dosa setahun yang lalu. Rawahu Muslim. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Muslim. Wa an Ibni Abbasin radhiyallahu anhuma, diriwayatkan dari Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiyallahu taala anhuma qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjawab, Rasulullah SAW bersabda, laisa liyaumin fadlun ala yaumin fis siyam illa syahra Ramadan wa yauma Asyura. Tidak ada 1 hari yang lebih utama atas hari yang lain yang digunakan untuk berpuasa selain bulan Ramadan dan hari Asyura, tanggal 10 bulan Muharram. Rawahu Tabarani bi isnadin jayyid. Riwayatnya Imam Tabarani dengan sanad yang baik. Insyaallah Pak ya, kita niat Pak ya, berpuasa minimal 1 hari selama bulan Muharram. Kalau enggak biasa puasa Senin Kemis pada bulan Muharram, puasa Ayyamul Bid tanggal 13, 14, 15. Kalau masih